Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Dur. Ah, iyâ. Iyâ, iyâ, padâ ta' dhuli ngangka', dhuli èdher. Ah, ngoca' tokang ojol, sebelum ngangko'. Iyâ, soro sapa, toh, dan tosen. Si Firman ro polè sè dinano ro, iyâ. Atur aja ngangka'an pejur bi kok. Iyâ, setengah abit, toh. Tadâ' bitongan, iyâ, tadâ' bitongan. Tadâ' bitongan, kan maksudnya polana tadâ' bitongan apa can kok, dâ' iyâ. Dul. Dur. Awas, awas, awas. Oh, dur. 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 Buh. Èkala' anu bi' Muhammad, èkala' neggu' HP. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Jhâ' dâlâman dâ' emma ko' syuting dah. Rèya sè èkèrèm, ah? Iyâ. Tur. Pabrik anu, Pak. Beberapa ngoca', terrossaghi jhâ' odi' rè. Tambâna, yâ, ghâllu, tambâna apa, rè? Tambâi pèssèna bhândhâna. Oh. Iyâ. Bânnè tambâi tellor, ah? Ah, tambâi bhândhâna, Pak. Iyâ. Iyâ, kan dia akan beli plastik. Oke. 98. Ke Pulau Timur, ke Pulau Timur. Berkandha iyâ. Apa iyâ sè ta' jhâlân, lho? Oh, dur. Embu'un. Pas Dimas. Iki ketep ya. Lah, terus. Palang jobor. Iya, yang Enjâ' marè-marè ngaraji. Asik. Kalèlès, Na'. Jhâ' ngghu'-ghangghu' jhâjhân tellasna bâdâ plastik rowa. Lu, nèserna. Wai. Aduh.